Iyi ni radio Agasaro Kaburaga ivugira irondere mu Bwongereza mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Mbahaye ikaze mu makuru yo kuri uyu wa kane. Venuste Nshimiyimana. Dore ingingo nkuru twabateguriye. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa M23 batangaje ko bumvikanye gukorera hamwe kugira ngo haboneka agahenge kabanziriza ihagarikwa ry'imirwano. Nubwo abantu bavyakiriye batemera cyane kuko abanyapolitike abaturage batakaje icyizere ku banyapolitike benshi muri aka karere, ariko barabitegereje n'ibyo bashaka. Enoch Ruberangabo wigeze kuba umudepite mu nteko nshingamategeko akaba n'umusesenguzi mu bya politiki. Ibicuruzwa bifite agaciro ka miliyari 56 z'amafaranga y'amarundi byinjiye mu gihugu bitishyuye imisoro mu mezi 6 ashize. Anenya kwa mushikiranganje muzobandanya muzitanga muri bije mugomba muzane twemeze canke bigiye kugenda gute. Abadepite mu nteko nshingamategeko basaba ibisobanuro Minisitiri w'Imari yatandukanye na mukuru we mu mwaka w'1994 mu kwezi kwa kane nyuma y'imyaka 31 umunsi ku wundi. Marie Ange Ndeyimana yabonye umuvandimwe. Inkuru nziza cyane urakoze. Marie Ange Ndeyimana nkimara kumubwira ko afite umuvandimwe Marie Thérèse abandi bakobwa. Ntimucikwe mu gice cya kabiri cy'aya makuru y'Agasaro Kaburaga. Amakuru y'Agasaro Kaburaga tuyahere muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho leta y'icyo gihugu n'umutwe wa M23 batangaje ko bumvikanye gukorera hamwe kugira ngo haboneke agahenge kabanziriza ihagarikwa ry'imirwano. Muri iryo tangazo rihurijweho ryashyizwe ahagaragara kuri uyu wa mbere i Kinshasa n'i Goma, n'impande zombi ziravuga ko ziyemeje gushyira mu bikorwa ibyo zumvikanyeho, birimo guhagarika imirwano, kwamaganira kure imvugo zikuru urwango no guhungeta, no gusaba abaturage kubyubahiriza. Navuganye na Enoch Ruberangabo wigeze kuba depite mu nteko nshingamategeko ya Kongo akaba n'umusesenguzi mu bya politiki. Namubajije uko iri tangazo ryasohowe nyuma y'ibiganiro bibera i Doha muri Katari irikwiye kumvikana. Ari amasezerano, niba twahita amasezerano atangiye abaturage bacu bayakeneye, abaturage ba Kongo bayakeneye, abaturage bo mu burasirazuba bwa Kongo bayakeneye cyane. Isengesho ryabo nuko byakomeza bikagira bwangu bikarangira bigahagarara, kuko impfu zirakabije zimaze imyaka zirakomeje. N'ubu turimo tuvugana hari umusore bambwiye Uvira wa kominote yacu urusasu ruhitanye. Nabonye barimo bandika ko ari bare perdu, n'ahandi baravuga imirwano za Kaziba za hehe, aho barwanira ntibakibona n'ibiryo. Nko mu Minembwe bamaze amezi n'umunyu batawubona, n'agasabune batakabona, abana bapfa buri munsi. Imirwano irakomeje. Amahoro rero abayashakisha cyangwa se abafite decision yo kurangiza intambara, turabasaba ko babikora vuba bakihuta intambara zigahagarara, natwe muri Kongo tukabona amahoro. Ariko se iri tangazo rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, itangazo rya leta ya Kongo hamwe n'umutwe wa M23 riravuga yuko impande zombi ziyemeje gushyiraho ingamba zatuma
haboneka agahenge, imirwano igahagarara kugira ngo habeho ibiganiro byimbitse. Bisobanura iki ku rugamba? Biravuga yuko intambara irangiye? Ninde wumvikanye n'undi? Byatewe n'iki? Byatewe wenda n'ibintu byinshi, ntitwakomeza gukekeranya icyizere twabiha ababigiyemo, ariko abaturage babivuga kuva ejo. Nabonye kuri za rezo sosiyo abantu bacecetse, ubona basa n'ibibatangaje, bategereje kuzaba igikenewe, nubwo abantu babyakiriye batemera cyane, kuko abanyapolitike, abaturage batakaje icyizere ku banyapolitike benshi muri aka karere, ariko barabitegereje, nibyo bashaka. Bariya bategetsi rero bose bari mu ntambara bakagombye kumenya icyo abaturage bashaka. Icyabiteye njyewe sinagisubiza, kuko abari kugisubiza ni bariya, ariko uribuka bigize iminsi hari za presiyo nyinshi zabaye, ibihugu by'amahanga mu karere, za SADC, East Africa, Union Africaine, Union Européenne n'Abanyamerika baravuze muri Conseil de Sécurité, mwarabikurikiranye, barabyiyamye intambara irimo ibihugu, hanyuma abaturage bahariya muri kariya karere akaba aribo babiryozwa. Ibyo bintu birababaje. Kuba perezida wa Congo Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi yari yaravuze yuko atazigera na rimwe arota mu gihe akiri kuri iyi si, avugana n'umutwe wa M23. Ubu ngubu akaba noneho yariyemeje kuganira nawo. Nk'abaseshenguzi mubona bisobanura iki kuri iyi ntambara yari imaze imyaka ibera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo? Iyo mvugo ni ntoya cyane ku mubabaro w'abaturage, kandi ku isi yose niko bigenda. Na Israel ubu ngubu irimo ishyikirana na Hamas, yego baranarwana ariko baranashyikirana. Uribuka Amerika iva muri Afghanistan yanegosiye cyangwa se yasinye amasezerano n'abataliban bitaga abateroriste. Hari aho bigera, inyungu z'abaturage n'ubundi nizo zigomba kuba hejuru y'inyungu za politike. Biriya rero nizo abaturage bari bategereje. Ibindi yari amakimbirane ya politike n'intambara zihari, kuko iriya ntambara nk'uko uyizi ishigikiwe n'u Rwanda. Yabivugaga kubera ko ngo M23 nyine isa n'ikoreshwa, ariko uribuka Perezida Tshisekedi yakunze kuvuga ko ashaka kuvugana n'u Rwanda, bakorana amasezerano. U Rwanda rwanga kuyasinya mu kwezi kwa 12 umwaka ushize muri Angola. Nabonye muri Twitter ya Minisitiri w'u Rwanda asa n'ubigarukaho ko n'u Rwanda ruri tayari kujya muri za processus z'amahoro. Izo nizo abaturage bahariya bategereje. Biriya bihugu zikuri intambara iri mu Rwanda, iri mu Burundi na Kongo n'abandi bari inyuma tutazi. Ariko bwana Enoch Ruberangabo, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda, yavuze yuko leta ye yakiriye neza ririya tangazo iby'impande zombi ziyemeje, kandi ko yiteguye gushyigikira iyo gahunda y'amahoro. Iriya ntambara biravugwa, uribuka SADC birimo, East Africa birimo, ibyavuzwe muri Conseil de Sécurité urabyibuka,
u Rwanda ruri muri iriya ntambara. Ibyo rero kandi uribuka biriya biganiro zabaye muri Qatar byabimburiwe n'umubonano wa Perezida Tshisekedi na Kagame babonaniye Doha, urabyibuka irya foto. Nibyo binereka ko M23 yaje kujayo. M23 siyo yabanjijeyo, ahabanjijeyo Perezida w'u Rwanda. Bivuga ko iriya processus igomba kujamo n'u Rwanda. U Rwanda rutagiyemo, ibyemezo birahari ko u Rwanda rugirimo, nirwo nayo buryo ntambara. Mugabo dutegereje ko n'u Rwanda ruzaja muri processus nka kuriya bari bavuganye Rwanda kuri uyu mwaka ushize, amahoro akaba muri aka karere, ndetse n'u Burundi mugabo ntibabusige ku ruhande kuko abasirikare b'u Burundi bari muri iki gihugu. Enoch Ruberangabo, umusheshenguzi mu bya politiki, ndagushimiye cyane ku bw'aka kanyu haye radio Agasaro Kaburaga. Murakoze. Charleroi mu Bubirigi kunda Agasaro Kaburaga. Mu Burundi ibicuruzwa bifite agaciro ka miliyari 56 z'amafaranga y'amarundi byinjiye mu gihugu bidatanze imisoro mu mezi 6 ashize. Abadepite mu nteko nshingamateka y'igihugu bavuga ko iyo migirire isiga icyuho kinini mu ngengo ya leta. Bavuga ko igitangaje nuko ibicuruzwa byishyuye imisoro yo kwinjira n'ibitayishyuye bigura kimwe ku isoko. Umuturage akaba ari we uhomba. Inkuru ya radio Agasaro Kaburaga munagezwaho na Thierry Vendayishimiye. Abaserukira bene gihugu mu nama nshingamateka y'u Burundi berekanye impungenge bafise kuri ico kibazo, aho berekana ko ari agahombo ku gihugu. Babajije umushikiranganje mu byajejwe harimo ubutunzi bw'igihugu, aho yari yaje kwishura ku bibazo by'abashingamateka ikigiye gukorwa kugira ngo bihinduke ku bintu byinjizwa mu gihugu bigatwara amafaranga y'umurengera agera kuri miliyaridi 56 z'amafaranga y'amarundi mu gihe c'amezi 6 gusa. Mugabo jewe mfise amakenga yuko izi exoneration zoba ari nini cyane. Ibintu biba exonere bifitiye akunguko abanyagihugu. Mwotubwiraga ndakubahwa mushikiranganje, ivyo bintu biba exonere gushikaho en l'espace de 6 mois mu mezi 6 haba exoneration de 56 milliards. Exoneration atanyungu azanira abene gihugu. Anenya ko mushikiranganje muzobandanya muzitanga muri budget mugomba muzane twemeze canke bigiye kugenda gute. N'abagize umugwi wamaho mu nama nshingamateka ujejwe ubutunzi bavuga ko mu byo babonye muri raporo bakoze ijanye n'ibyinjizwa bidatanze amakori hatanyungu bifitiye umwene gihugu. No munsi turiko turaraba aho tubaye tugiye ku masoko turasanga les produits exonérés zigugwa amafaranga amwe n'abantu bemporsa ayo maproduit nyene batarose ama exoneration. Tukaca tubona rero ka kigoro leta yari yagomvye yuko umwene gihugu wese akabona, tuca dusanga kaca gatwaro abantu barose ama exoneration. Cyo caduteye amakenga cyane gose. Mbere ari naco gituma twaciye dushiraho iki kintu kimeze nka recommandation ko hoba une étude d'impact économique. Yeshura kuri ibyo bibazo umushikiranganje ajejwe ikigega ca leta Honorable Nestor Ntahontuye avuga ko hari amasezerano hagati y'abagwiza tunga na leta yemezwa ku nyungu za bene gihugu ndetse no ku bindi byinjizwa mu gihugu birimo ibijanye n'uburimyi, bityo amafaranga akagenda yiyongera. Hariho aya ma association sans but lucratif et les établissements privés, harimo vyama financement extérieur, ibyaya ma projet yose tuba dufitaniye amakontra n'aya mashira hamwe, izi za Banque Mondiale, za FIDA, za BAD, ayo yose ibyo yinjiza n'aya ma ONG yose biba biri exonere uko abaje gufasha bene gihugu ntihakunguko kari. Hakabamo n'ibi by'umwavu navyo nyene biratwara amahera atari make. Hakabaho rero n'aba ba investisseur, murazi ko hariho n'itegeko mwatoye rya code des investissements
ijejwe gutanga ama exoneration hariho rero n'ama exoneration aja ku miti ndetse kububahwa bamwe na mwebwe murimwo baba baronka ubwo burusho. Aha kandi umushikiranganje Nestor anavuga ko hari n'abashobora kuba bikikamukiza bityo bagiye kubikurikirana harabwa amafaranga ntarengwa leta igomba gutanga ku bicuruzwa bivanwa hanze y'igihugu. Dukwiye kugira icigwa mu mapiste ya mbere tukaraba yuko ibiciro bimwe byoba novuga byotunganywa neza na cyane kuri ivyo vya exoneration kaba nka kujya kwa Bralde tuvuga duti nturenzaya kumbure n'ivyo bindi aho bishoboka tukavuga ruti nturenzaya nk'ibi vyabuse ko ati nturenzaya ivyo rero bizaheza bikaza bifasha bikaza biramira abene gihugu umutahe leta iba yashizemo. Kubijanye nuko gutanga ubwo burusho bwo kwinjiza ibicuruzwa bidatanze amakori abashinga amateka basaba ko horabwa na cane inyungu kwishikira umunyagihugu kurusha umugwiza tunga kuko ariyo ntumbero ya leta. Sabine Ntakarutimana ni cegera ca mbere mu namashinga amateka y'u Burundi. Ariko kandi hariho nibi batanga ubwo burusho kugira ngo umwene gihugu aze kuharonkera akoyoko araho rero nibaza igikomeye ruko nyakubaho mushikiranganje mwoshira mu ngiri iyo recommandation kugira ngo aya ma exoneration ku ba investisseur n'umwene gihugu aze gushikirwa ntimwe exonere umuinvestisseur kugira wewe aduze inyungu. Gutanga amakori n'amatagisi bifise akamaro gakomeye ku gihugu kuko ariyo atuma hubakwa amabarabara, amashuri, amavuriro, inyubako leta ikoreramo, abakozi ba leta bagahembwa n'ibindi. Abakurikiranira hafi ibijanye n'ubutunzi mu Burundi bavuga ko igihugu nk'u Burundi gikeneye amakori n'amatagisi kugira ngo gitere imbere. Aha bakavuga ko leta yari kuye gukurikiranira hafi ibijanye n'ibicuruzwa byinjira bidatanze ikori kuko abari mu nzego za leta bashobora kwikikamukiza bakinjiza ibintu bidatanze amakori ibyo bigasubiza inyuma igihugu. Thierry Ndayishimiye, Agasaro Kaburaga, i Kigali. Mukomeje kumva radio Agasaro Kaburaga ivugira i Londres mu Bwongereza mu Kirundi n'Ikinyarwanda ikumvikanira kuri FM 85 n'ibice birindwi kuri radio communautaire de Rutshuru mukatwumvira kandi kuri YouTube @Agasaro Kaburaga no ku rubuga rwa internet wa eshatu akadomo ukurice kakadomo.com. Agasaro Kaburaga kabonetse. Nyuma y'amasaha 48 twakiriye Florent Ntabundi wafashaga umwana abereye se wabo gushaka umuryango. Marie-Ange Ndeyimana utuye mu Buholandi yabonye umuvandimwe we mu Rwanda. Marie-Thérèse abandi bakobwa batandukanye mu kwezi kwa 4/94 mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi. Nimwumve uko namugejejeho inkuru nziza. Hi, good afternoon, Venuste. Good afternoon, Marie-Ange, how are you? Bonjour, ça va? Bonjour, ça va très bien, et toi? Moi aussi, ça va très bien. Ouais. Umeze neza? Gondaho, namwebwe muri bien? Natwe turaho. Marie-Ange, kandi nari ngiye guhamagara papa wawe nawe kugira ngo mubwire ko nashatse kubanza kubikubwira. Noneho rero reka ndavuga anko wawe. Reka mwongere kuri telefone kugira ngo mbibabwirire hamwe. Okay. Allo? Mwiriwe. Komera ngeze Imana ndakubonye na Marie-Ange ari hano kuri telefone. Nagira ngo mbabwire inkuru nziza kugira ngo Marie-Ange yumvire rimwe nawe umukomeze. Mukuru wawe Darling ari mu Rwanda twavuganye aragusuhuza. Oh, wow. Oh, ni vraiment ni inkuru nziza cyane urakoze. Oh, wow. Okay. Oh, très bien. Sinkubaza ko wumva umeze, reka mbaze Florent Ntabundi iyo nkuru uyakiriye ute? Ni impamo y'Imana. Icyambere mbanje kubashimira gose ukuntu mwakoranye n'umurava mugakorana n'inguvu nyinshi mugakorana n'urukundo. Hanyuma kuri impamo y'Imana iyo nkuru ni nziza gose. Ni nziza gose kuko jewe nareze Marie-Ange Ndeyimana papa we amaze kwitaba Imana.
nibuka ukuntu kenshi yaguma ambaza aho yokura umuryango wiwe. Nkanje rero byarantera agahinda nkabura ukuntu ndabigira. Urabona uriko urera umwana w'imfuvyi adafise papa na mama, byarantera agahinda rero. Nkaguma ndamubwira ko yarafise mukuru wiwe yitwa Darling, nkamubwira yuko yarafise aba oncle biwe Lumpen na John na nyogokuru wiwe je nababonye. Rero byari binteye agahinda rero ntababesha munyamakuru, iyo nkuru irandyoheye gose. Kandi nk'ubu nibaza ko ndiko ndaraba no mu mutima wa Ange nuko nawe araza kuvyivugira, nibaza ko imuryoheye gose kuko urumva yari nyakamwe kuri kote ya mama wiwe. Ariko ubu mwe arafise uwo bavukana kuri mama wiwe abonetse. Ewe rwose munyamakuru. Marie-Ange, ubu rero ni wowe tugezeho, sinzi niba washoboye kubasha kwakira iyo nkuru nziza tukugejejeho. Nakubwira ko umukuru wawe yitwa Maria Teresa, abandi bakobwa akaba ari Kigali, ariko nkanakubwira ko ufite n'undi nyogosenge nawe uriho uriya uri mu Butaliyani, ukagira n'undi nyogosenge uri mu Rwanda nawe ariho. Abo bose uzababona, abo bose baragutegereje. Wow, ndanezerewe cyane. Andi makuru y'umuryango mukuru wawe araza kuyaguha mu kanya muganira, ariko magingo aya niba ushobora kugira icyo uvuga tubwire. Urumva umeze ute Marie-Ange? Ndanezerewe cyane vraiment. Imana ishimwe cyane kurako ni good news. Noneho muguma aho ngaho hafi ndebe yuko mukuru wawe yarategereje kuva mu gitondo. Mbahuze gato yabone mbahe nimero za telefone muvugane gato ndebe ko namubona hafi. Agasaro kaburaga. Marie-Ange, nguyu umwe mu bo mu muryango wawe wifuzaga kubona, ni mukuru wawe Maria Teresa. Abandi bakobwa uzwi cyane ku izina rya Darling ari hano, ngaho musuhuze. Bise Darling. Ibyiza, turaho neza yambi. Ndishimye cyane kubumva ko uri alive. Kubera ko sinari ndabizi ko nibaza ko wari wapfuye. Ndishimye cyane. Yego nanjye ndishimye cyane pe ntabwo ushaka kubyumva. Izina rya mama wacu uribuka? Ndaryibuka, yego ndaryibuka. Yari gute? Kanengwa Immaculée. No, umugramere wacu yitwa gute? Gramere yitwaga Mukandanga Leocadia. Leocadia. Oh wow. Mbere yuko mbaha za nimero za telefone kugira ngo mushobore kuganira nk'abavandimwe mubonanye nyuma y'imyaka 31 mutandukanye, ndifuza kwakira hano mu kiganiro Florent Ntawundi. Niwe waje avuga ati mfite umwana ndera nshakira umuryango. Florent Ntawundi, wowe iyi nkuru nziza y'uyu munsi uyakiriye ute? Ni impamo y'Imana Veniste, nshimira Imana. Mbanje kubashimira gose mwebwe, nkabashimira gose n'iki kiganiro mwazanye, n'iki kiganiro cyiza gose cyane cyane ku makuba yabaye muri ico gihugu cy'u Rwanda kuri jenoside, eka n'ibihugu byo mu biyaga bigari. Ndashimye gose kuba na Marie Thérèse uwo twita Darling. Je nari nzi gusa Darling babonanye, jewe ndamuheruka ari akana gatoyi gose ariko Imana ishimwe ko ubu ndazi ko akuze, imyaka imaze kuba myinshi. Ndayakiriye neza gose. Wumva vyambabaje kumva ko Lumpen na John bitavye Imana kuko nabo narababonye.
Mukandanga Leokadi nibaza ko yoba yitavye Imana ko yarakuze, nibaza ko Imana ariyo yamutwaye. Ndayakiriye neza gose, ndishimye gose kabisa munyamakuru, nivyo novuga, ndishimye gose kabisa kuba aba bana babiri bashoboye guhura. Murakoze. Agasaro kabonetse ni wowe Tereza, abandi bakobwa ni wowe murumuna wawe Marie-Ange Nderimana yaje ashaka, nawe nagira ngo nkubaze niba hari icyo ushaka kuvuga kugira ngo dusezere. Zeniswe Karame. Mbere yuko barekura abo bantu bose, numvaga hari ikintu nshaka kubabwira. Kare nabikubwiye tuganira, tumaze igihe kinini cyane tubiganiraho n'umuryango wanjye kugira ngo dukore iki gikorwa natwe, ariko twari twarabuze imbaraga z'uko umuntu aba yanga kuba desi, akavuga ati ibi bintu bizansubiza inyuma mu buzima bwanjye bwa buri munsi mbayeho nintamubona. Ariko ndashaka gushimira cyane umwana, kuko buriya umwana niwe utera intambwe zo kuvuga ngo mumfashe iki ngiki. Ndamushimira ko we yagize ubutwari agakora icyo kintu, akavuga ati kwa kisaswa igiye kubikora, nzababone cyangwa se nzababone, ubwo uko bizagenda nzabyakira, uko ni ubutwari bukomeye. Ikindi nshimira na famiye yo ku ruhande rwa papa we, kuko ibintu bikomeye kugira ngo abantu bemere gufasha umwana gushaka umuryango we, rimwe na bamubwira bati abo bantu ntabwo tubazi, bakamubwira ibintu bitari byiza. Ariko na kare nahoze numva iriya video mwakoze kuri YouTube, barimo bavuga bati uyu muryango rwose twabanye neza, ntabwo twari tubanye nabi na gato. Ndabashimira rero cyane bafashije umwana, kandi ndashima n'Imana yuko yadufashije tukabasha guhura. Mwakoze. Ndagushimira cyane mwese ndabashimira kuba mwarizeye ikiganiro Agasaro Kaburaga. Mukomeze mwishime, iri ni ihuriro ry'ineza mbaragije Imana. Murakoze cyane kabisa, turashimye kabisa. Agasaro gasanga yandi kurubingisa, agasaro gasanga yandi kurubingisa, gasanga yandi ngako karaje. Agasaro gasanga yandi kurubingisa, agasaro gasanga yandi kurubingisa, gasanga yandi ngako karaje. Ndabashimira mwebwe mwese mwumvise ikiganiro Agasaro Kaburaga, mugahita mutanga amakuru yatumye uyu mwana Marie-Ange abona umuryango we ku buryo bwihuse, cyane abanyamuryango ba Ibuka mu Biryogo no mu Nyakabanda. Nawe Assumpta Kaboyi wafashije kubageraho ku buryo bwihuse bwuje urukundo, ndagushimiye. Muri teritwari ya Rucuru, radio Agasaro Kaburaga murayumvira kuri FM 85.7 kuri radio communautaire de Rucuru. Muratwumvira kandi kuri YouTube @Agasaro Kaburaga no ku rubuga rwa internet wa eshatu@ukuricheck.com. Ni hano dusoreje aya makuru ya radio Agasaro Kaburaga. Mwakoze kudutega amatwi. Dukomeje kandi gahunda yo gushigashira umuco karande n'ururimi gakondo, dore umugani uyu munsi aho ujisha igisabo ntuhatera ibuye. Umunsi mwiza, mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana.